fáilte isteach is mis Caitríona agus an níú taispeanna me dín cechaí an cúachóg seo a dhéanamh do do bhála scoile. Nach sé álinn, mas mí na fálamach cechaí lena dhéanamh chunigí breanú ar an bhí seán seo. Cád atá ag taispeáil mar hin. Mála scoile, sisir, gona glú, agus éadach. Gear amach crop dronalógach as an éadach. Ceann cosú lein ceann seo. An sin, tá muid a ggéire nach mai aon píosa go amach. So úsáid muid an glú gona agus ba muid a gúsáid a timpeall. Mar seo, ans go mbeidh sé cothrom. Ní lecht inis ach é a fille ina lá, mar seo. Ná den dermid gach tíomh a gramú an bhá. Tá cruisiún jantan inis cámuid píosa tánaí fad a gearamach, cosú hartar cosú leis seo. Mar a eiceanse ghearrma an píosa tánaí fada. Fáis gan téadach sa lár, an sin, cás an píosa tánaí thar timpeall. An sin, cur rinning glú ons go gcuine se le chéile. Inis tá cúachóg gan. Níl oireann a cha ghramú seach ar do bhála scoile. Nach bhfuil se go hálann, tásúla go grahan na bhí seán leat ná dénig í darmid chlárú chun tuileadh bhí seánna eiceil. Slán!